yung sa Grand Santa Cruz natin. Chelsea Fernandez, Reyna del Santissima Rosario. Gabriel Basiano, Reyna Luna. Yeah. Hannah Arnolds, Reyna Candelaria. Yeah. May J. Cruz, Reyna de la Paz. Roberta Tamundong, Reyna de los Patriarcas. Angelica Lopez, Reyna de las Profetas. Shane Tormes, Reyna de los Confesores. Emma Tiglao, Reyna de los Mártires. Okay. Reyna de los Apóstoles, Nicole Borromeo. Iliana Aduana, Reyna de los Santos. Okay. Celeste Cortesi, Reyna del Cielo. Yeah. Reina de los Vergenes, Maureen Montan. Pauline Amilix, Reina de las Flores. Yeah. Samantha Bernardo, Reina Emperatriz. Reina Helena, Mocha Joanna Datul. Join us May 19 for the Grand Santa Cruzan here in Sorsogon City. Okay? 4 p.m. Magsisimula yan sa Sorsogon Sports Arena and it will wind up sa Sorsogon Provincial Gym wherein meron tayo ceremonias dyan. Imbitado po lahat ng mga taga ibang lugar, mga bata, lalo na kasi meron tayong mga pabitin. Complete the Grand Santa Cruzan here in Sorsogon City featuring all the